kwamba ũmũnthĩ atongoi ma ũlei matinda kũya kauntinĩ ya Kitui. Nĩngwĩtha ndikũetee livoti ĩsu katĩ wa maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda aalyũla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu nĩ amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ndia ĩno ĩtũmĩthimĩte, na ndia ĩno ya kwĩnũkya ũsumbĩ wa Kenya kyathĩ kĩvikie. Inyw'ĩ mwĩ tayari? Kalonzo Musyoka kũthingĩlĩĩla akasinda kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa mwaka tũendete. Guarantee and submission that as she conducts her political business in Isiolo. Mũnene wa volisi kũĩkĩĩthĩsya atongoi ma Linda Mwananchi ũseseei ũmbanonĩ wa Kisumu wa kyumwa. Syana ii sitũ tũikũlya mũno syathi kũya ndũanĩ iikaendeesye mwĩkalo ũla manavundĩiw'e kũũ Machakos Youth Service. Amũika mbee wa 1500 ala manaĩ maũvundĩsyonĩ ungu wa MYS kũmina masomo. Twamina ũsakũani wa polling station, twĩthi kwa ũsakũani wa ward, wĩthĩwe twĩna officials ma ward. Tuma kwa ward, twende kwa constituency. Tuma kwa constituency, twende kwa county. Na ũtalo mũnene wa ene nthĩ kwĩyumĩlya ũsakũaninĩ wa ndũanĩ wa kyama kya UDA Kibwezi East. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ nĩ ũmanyĩthye na twĩĩka ũndũ twĩkaa kĩla mũthenya nthĩnĩ wa vilingi witũ wa maũvoo. Twambĩĩa na ĩkũlyo, na ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ ũkũlĩtye, nũkwona ndambũka ya ũlei Ũkamba ta yĩetete Mũkamba vamwe na kũĩkĩĩthya akeka kana akekĩa kula syonthe kĩkavũnĩ kĩmwe nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa mwaka tũendete? Nũkwona ndambũka ya atongoi ma ũlei vaa Ũkamba ta yĩetie Mũkamba vamwe na kũĩkĩĩthya kana Mũkamba akekĩa kula kĩkavũnĩ kĩmwe ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka tũendete? Ũtũmani wa yĩĩ kana yĩe na ũelesyo waku nĩ kwa 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye nĩngwĩtha ndisoma maũtũmani maku, na ĩkũlyo ĩsu yumanĩte na ndambũka ya atongoi ma ũlei mambĩĩisye Makueni, mamina kw'o mathi Masakũ, na ĩndĩ ũmũnthĩ na ĩyoo matindie Kitui nĩmamina. Wĩona ndambũka ĩsu ta ĩkwĩtha ĩete Mũkamba vamwe na kũĩkĩĩthya kana akakũna kula kĩkavũnĩ kĩmwe? Twambĩĩe ũvilingi. Ndongoi sya ũlei itongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, na mũnyanyae wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, kwa mũthenya wa kelĩ na wa mũthya nĩmatwaĩsya ndambũka kauntinĩ ya Kitui, na vala Kalonzo watangaasa kana nĩwĩyũmbanĩtye kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka tũendete. Maineenea isionĩ kĩvathũkany'o sya Kitui Central, Kitui Rural, Kitui East na Kitui South, atongoi aa nĩmaendeea kũtũla mũtĩ ũtongoi wa President William Ruto, maiweta kana moosa silikalĩ mwaka ũkĩte makaĩlya maũndũ. Onesmus Kyalo nĩwe ũkũtwambĩĩsya vilingi na ĩlivoti. Kenya wanasema. Ngwatanĩo ĩla ĩtongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na atongoi angĩ ma ngwatanĩo ĩsu nĩmamina mĩkutano yoo ya mĩthenya ĩlĩ vaa kauntinĩ ya Kitui, vala ndambũka yoo yambĩĩsye sokonĩ wa Kalundu mũsyĩnĩ wa Kitui. Kalonzo aiweta vyũ nũyũmbanĩtye na e tayari kwosa ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya na kũwete vaa Ũkamba. Hiyo yote Ruto tutakushinda. Wangapi wanajua Ruto tutamshinda? Ruto, Ruto tutakushinda. Na tuna sababu nyingi. Ajenda ile nambari 1, Wakenya wamechoka na uongozi wa Ruto. Kwa hivyo hiyo ni ajenda muhimu zaidi. Turudishe katiba, nchi iwe ni nchi inatawaliwa na katiba. Kwa hivyo Ruto, jiandae. Tunasikia unapanga, ukishinda utakatalia Ikulu. Wakenya watakuja kukutoa huko. Nĩwaweta kana President wa oyu William Ruto nũvalũkĩtye Akenya kumana na ũtongoi wake mũthũku, ũla ũwetete ũvalũkĩtye katiba ka nthĩ ya Kenya na kũlea kũnenga Akenya haki syoo sya kĩkatiba. Ukishikwa safari hii Ruto, kwanza we are actually every commission of an excess nature towards abuse of human rights, towards crimes against humanity, na naongea kwa Kizungu, we are documenting every such occurrence like happened in Kikuyu. Wakati mlitupa tear gas, hata gari yangu mnapiga risasi na vitu kama hivyo. Hiyo yote Ruto, tutakushinda. Atongoi aa nĩmaweta silikalĩ wao nũvinyĩĩte Akenya, na mũno alimũ, vala maweta kana alimũ kwĩkwa nthĩnĩ wa kadi ya ũiiti ya SHA nĩmakũnyamaa mũno ĩla meũmantha ũiiti. Mimi nataka kuambia walimu wa Kenya, mimi najua mumeumia kwa hii mambo ya SHA. Mumewekewa capping at 1200 per day. Hiyo haitoshi hata consultation. Hawezi enda lab, hawezi nunua dawa. Walimu wetu, watu wa heshima, our professionals, the people responsible for our children, for developing the human resource capital in Kenya, wanakosewa heshima. Mimi naambia walimu mjipange. Muambie wakuu wenu wa union wa KNUT na KUPPET, walihongwa na Kasongo, wakamtoa Minet, wakapeleka nyinyi SHA. Muambie hao watu watoe nyinyi SHA, wawekee nyinyi insurance ambaye mtapata heshima kama walimu wetu. Atongoi aa nĩmathana kwaĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya na kũtheesya Akenya ngalama sya mĩkalĩle ethĩwa makosa ũtongoi mwakanĩ twathi. Sababu tunasema one term ni sababu tuko na rais ambaye ameorodhesha kuwa rais mfisadi. Ako anawaibia usiku na mchana. Mwaka huu ameorodhesha kuwa rais tajiri sana, sio tu bara la Afrika, dunia nzima. Na hiyo ni chama ya Ruto, UDA. Hailipi NSSF. Na Wakenya wengine wote wanakatwa hizo zinalipwa. Tunataka kuonya Secretary General wa UDA, Hassan Omar. He should be in court now to answer for those. Those are criminal charges. Failing to remit deductions for employees to the relevant statutory bodies ni makosa, ni kinyume na sheria. Tunataka kusema, Hassan Omar, you are on your way. You are on your way to jail. Kwa sababu una pesa inakatwa wafanyikazi wa chama, lakini ulipi kule. Mĩkutano yatwawa sokonĩ wa Kalundu, Kĩsasĩ, Ĩkanga, Kyatune, Mũtomo, Ĩkutha na malika kauntinĩ ya Taveta, vala makũtwaĩsya mĩkutanonĩ yoo kauntinĩ sya kĩsũanĩ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Nũkwona ndambũka ĩsu ta yetie Mũkamba vamwe na ta ĩkũĩkĩĩthya kana Mũkamba nĩwakũna kula kĩkavũnĩ kĩmwe nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene ũkĩte. Ĩkũlyo yitũ yumĩte vau na nĩngwĩtha ndĩsoma o tũendee na ũvilingi. Ĩndĩ kwa oyu twĩ o ndambũkanĩ ĩsu nĩ kana mũteti wa kyama kya Wiper kuma Kitui East Bruce Mutua nĩwaumanĩa kĩko kĩmwe na vala vewetekana amwe ma ateti ala meũmelelya mata kĩvĩla kya ũmbunge kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ kya Kitui East ta mekuĩte mbũlĩli ũmbanonĩ wa atongoi ma ũlei kĩsionĩ kya Kyũlũnĩ kũkũnĩa avinzani moo kelele. Iko sya mbũlĩli kũlikĩlĩla mbũmbano sya kĩũteti ũndũ ũmwe na syene nthĩ siendee kwĩthĩwa syĩ mũinyũ maũndũnĩ ma mũuo wa mwene nthĩ. Avisaa ma volisi mayonekaa kũkĩlw'a ũtũĩka nĩ mbũlĩli isu, na vala amwe ma atongoi methĩlĩte mokonĩ mai ma mbũlĩli ithi nthĩnĩ wa isio kĩvathũkany'o. Wakaenda kumtukana, hata wao wote waende nyumbani. Hatuwezi kubali wasaliti hapa kwetu. Wale wasaliti Kalonzo, hata wao waende. My short call for the people of Ukambani today is I was quite disappointed on how our party leader, Stephen Kalonzo Musyoka, the sixth president, was treated by the Wiper aspirants. I saw today two of the aspirants, when they are trying to show who is who, they had hired so many goons, and I know there are people who already been injured in the same thing. A lot of boda boda guys, goons who have been ferried just to show, shout, cause injury, even a lot of things were stolen in the market. So I want to say, in this era that we are condemning goonism, even with the sitting MP, and we are saying we want to offer an alternative, this can never be an alternative. Because these two Wiper leaders and aspirants today, what they showed the whole world, that they are not better. They are goons. They are bringing goons even at the village level, where we have We were having some guests who came with the party leader just to show unity. Former Deputy Vice President or the Deputy President, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, and the rest. Then we could not afford to hold the goons. They were just shouting, trying to show who's who. I'm taking this opportunity and promise the people of Kitui East that this kind of leadership need to be condemned. We don't need such alternatives of aspirants in the Wiper umbrella or hiding behind the party leader, and they cannot show anything better. If this is the trend, I want to ask the Wiper leadership to take charge, and some of these aspirants should not be given chance, because going forward, a lot of goonism is going to happen, and we cannot, as people from Kitui East, accept this kind of behavior or this kind of goonism. Tũisonga na mbee, ona maũvoo angĩ meũkonio mbũlĩlĩ nĩ kana kavindanĩ kaa kĩkundi kya Linda Mwananchi kĩvanie kũtwaĩĩsya ũmbano kauntinĩ ya Kisumu wa kyumwa ũkĩte wa matukũ 26, mũnene wa volisi Douglas Kanja nĩwaĩkĩĩthĩsya atongoi ma kĩkundi kĩĩ ũseseei wa kwĩana. Aineena avikĩte mbee wa komitii ya Seneti ya maũndũ ma ũseseei kũkũlw'a makũlyo ĩũlũ wa ĩvithũkĩa ya seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi ku Kisumu, Kanja nĩwawetaa kana mũvĩa wa volisi nĩũendee kũsyĩmana na mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe iivithũkĩa mbũmbano sya ateti na mũno ala meũleana na silikalĩ mwaka mweũ na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Ngalĩko sya mbũlĩli kũlikĩlĩĩla mbũmbano sya kĩũteti ũndũ ũmwe na sya ene nthĩ siendee kwĩthĩwa syĩ mũinyũ maũndũnĩ ma mũuo wa mwene nthĩ. Avisaa ma volisi mayonekaa kũkĩlw'a ũtũĩka nĩ mbũlĩli isu, na vala amwe ma atongoi methĩlĩte mokonĩ mai ma mbũlĩli ithi nthĩnĩ wa isio kĩvathũkany'o. Avikĩte mbee wa nzama ya ũseseei mbungenĩ ya Senate, Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja nĩwawetaa kana mũvĩa wa volisi nũminana na mbũlĩli ithi ĩvindanĩ yĩte vaasa, na vala umanĩa kũvithũkĩwa kwa seneta wa kaunti ya Vihiga Godfrey Osotsi e mũkawanĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Kisumu. We have seen where they come from, who funds, who does what, who is the grassroots organizer, and so forth and so on. I want to assure you, Chair, and the honorable members, this issue of goons and guns is going to stop. We are serious on that. What happened to Senator Osotsi is not right. Very, very unfortunate. And I want to assure him and the people he represents and the people of Kenya that at the end of the day, everybody, everyone who committed an offense there will have his time to stand before a court of law and answer to that. That is my assurance to you. Amemba ma nzama ĩno na ĩla ĩtongoew'e nĩ seneta wa kaunti ya Garissa, Abdul Haji, nĩmaendeea na ũtũla mũtĩ mũvĩa ũũ wa volisi kwa kũleela ũthũkũminĩ woo, vala seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi waendeea na kũkonia mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ Raymond Omolo na kũvithũkĩwa kwake. And the principal secretary for Interior, and I want to say here before the public, he has in fact ignored police. If you go to his office, the people you meet in the corridor are goons. In his vehicle, he walks around with goons. In his chopper, he walks around with goons. So this is a goon principal secretary. And something has to be done about this. I'm talking as a victim and I'm talking as a person who has knowledge of what is happening. You know, Chairman, we have one country. Me, I have no any other country to run to other than this one. We want this country to continue being peaceful, being democratic. Kisumu is part of Kenya, and any Kenyan can go and transact their business there within the bounds of the law. This country is not zoned. That there are zones for this or zones for that or zones for the other. So that when the Linda Mwananchi group goes to Kisumu, we are sure that the Kisumu is secure. Inspector Kanja nĩwaĩkĩĩthisya ene nthĩ na mũno kuma kĩsionĩ kya Kisumu kana ũmbano ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩĩw'a kaũndĩnĩ ĩsu nĩ ateti ma ĩkundi ya Linda Wananchi ũkethĩwa wĩ na mũuo na maovisaa ma volisi makatumany'a mũuo ũmbanonĩ ũsu. As for the meeting in Kisumu, the meeting, I want to assure that the meeting will be fully secured. But I also equally request from the organizers that let us follow the law. Look at Article 37 of our Constitution. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Twĩuma Ilovi tũke Ũkamba, amũika mbee wa 1,500 ala manaĩ imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi ungu wa walan'yo ũla wambĩlĩilw'e nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti wa MYS. Kwĩ ũmũnthĩ nĩmamina masomo moo imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi na amwe moo kũlekw'a masyoke mĩsyĩnĩ. Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Consolata Mutisya, nĩwakũlya amũika kũendeea na kũlũlũmĩĩlya mĩtuo mĩseo na kũtũmĩa nesa maũtũĩka ala makwatie imanyĩsyonĩ ii. Walan'yo ũũ wa MYS na ũla kũvikĩa vau ũminĩte kũtethya amũika aingĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩũendee na kũkathĩwa vanene nĩ ene ianda kĩvathũkany'o, aingĩ moo maikũlya walan'yo ũũ ũendee na kũtwaĩw'a. Daniel Mwongela na ĩlivoti. Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo vaa silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ Mwandu Consolata Mutisya elesya kana amũika onthe ala manaandĩkĩte walan'yonĩ aa yu nĩmetha maimina mũtiani woo na meũthi mĩsyĩnĩ kweteela maũsũngĩo. Walan'yo ũũ nĩ ũla Her Excellency Gavana Wavinya wathĩte mayuthi ma Masakũ kana akama empower. Ũmũnthĩ nĩw'o syana ii syũmina, syĩminie maũndũ ala maĩle kwĩka, nĩmaminie mũtiani na mamina community service. Na yu nĩmekwĩnũka mĩsyĩ kwoo. Nĩmamina program nĩ kana maketeele mĩtiani, result syume, na ĩndĩ mayũka meke, twĩke graduation, na ĩndĩ mainewa. Gavana ndama equip na tools sya ũthi kũthũkũma. Nĩneew'a mũyo nũndũ syana sitũ syonthe ila syalikile syĩ 1,700, vai ũmwe waauma, onthe nĩmasoma mamina. Nĩ kĩtumi nĩkĩ vala waendeea na ũkũlya asyai ma syana ii kũisũvĩa na kũendeea kũsyonelelya mĩtuo mĩseo na kũivathana na ateti ala matonya kwenda kũitũmĩa naĩ? Syana ii sitũ tũikũlya mũno syathi kũya ndũanĩ iikaendeesye mwĩkalo ũla manavundĩiw'e kũũ Machakos Youth Service, kuma kũya Formation Center, vaa in the technical skills, na meeka community service, mai maendeesye mwĩkalo ũsu mũseo. Maikai malilikane na maũndũ ma andũ ma siasa, nũndũ ũteti nĩwambĩĩe wa maũndũ ma siasa, na angĩ nĩmatũmĩaa syana ii sya youth kũete kelele kana kũdemonstrate kana kwĩka maũndũ mate maseo. Walan'yo wa empowerment ũla wambĩĩw'e nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ yu nũendee na kũtetheesya vanene amũika, amwe ma ene syanda maendee na ũkũlya ũendee na ũtwaĩw'a. The eight managers ala manaũngamĩte sukulu ila sinaĩ na MYS, na yu nĩenda kwĩa Her Excellency the Governor, Honorable Wavinya Ndeti, kana twĩna mũvea mũnene nũndũ wa ũndũ ũtwĩkie, atũetea mũika na twaũsomethya. Na tũnaĩ na MYS cohort 1, twoona masoma nesa na mamina, na ingĩ nĩmatũkũnĩaa makatwĩa me mawĩanĩ. Na yu MYS ĩĩ ya cohort 2, kuma syana isu ila syookie nĩtũnaisomethisye. Na w'o ki sinookĩte site na skill, ũkesa kwĩthĩa nĩ syana site na ũndũ waĩ kavaa ya nza. Ĩndĩ yĩla mookie vaa masoma na nĩmaminie mĩtiani na nĩmakwatie skill. Na tunaomba kwamba hii program ya governor iendelee, iwe na misingi, ili hata serikali ambazo zitakuja baadaye zipate kwamba youth empowerment in our county cannot be stopped by anything. Aa nĩ amwe ma amanyĩw'a ala mamina mĩtiani yoo na yu maendeea na eteela maũsũngĩo na ũtũĩko mbeange kuma kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Eka course ya food and beverage nũndũ yo nendaa kwĩka, nĩla teetiwe nathi neeka, na nĩnĩkwatie ũmanyi, na yu no nĩlike wĩanĩ. Na kĩla ndonya asya nĩ kũtũngĩa governor mũvea, because we don't take anything for granted, tũmũtũngĩa mũvea. Na ndyasya na asante. Nũkwatie skills isu ũnendaa na wauma vaa wĩthi kwĩka ata? Nauma vaa, nĩngũkũlya wĩa, none kana nĩ, yani ũndũ mũndũ ũkwata job opportunities, nĩlike, nĩkwate, na ĩla ndanaĩse kwĩ graduation mwei wa 8, ĩla ngũnengwa tools ũu, no nĩsĩ kana no nanzie ka small business kakwa ngeka self employment. Tũyuma vaa yu sukulu, twĩna skills sya kwambĩĩa business, onemba mũndũ nũkwĩyandĩka. Twaewa nĩ vandũ tũtonya kũandĩkwa, mũndũ no eyĩandĩke na akatũmĩa skill ila ũkwatie kumana na ũtethyo ũla tũnengiwe nĩ ngavana waitũ. Kĩla ndonya kwasya nĩ mũvea kwa ngavana nũndũ wa kũkĩlya na youth ma Masakũ. Twĩthĩĩtwe na ngavana, twaĩ na ngavana Mũtũa, ndaatũnenga opportunity ĩno ngavana ũtũnengete. Twĩ na ũtanu kwaku madam, endeea na kũkĩlya na rika. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kyemutheke, kauntinĩ ya Masakũ. Tume kaunti namba 16 na twĩthi kaunti mũtũi namba 17. Namba nene ya ene nthĩ nĩyeyumĩlya ĩsesonĩ ya kũkũna kula kũsakũa aũngamĩi ma kyama kya UDA ĩsesonĩ yĩla yatwĩw'a isesenĩ syonthe 132 sya kũkũnĩa kula sya Kibwezi East kauntinĩ ya Makueni. Ĩseso yĩĩ ĩvanĩĩe kũsakũa aũngamĩi 20 ma kyama kya UDA kuma kĩla kĩsese kya kũkũnĩa kula, na vala katĩ wa aa 20, ana nĩ ma ndĩni, ana nĩ amũika, aĩmi nĩ ana, ataalamu ana kuma sekitanĩ kĩvathũkany'o katĩ wa angĩ. Mũlei Mũlinge na ĩlivoti. Kĩtuonĩ kya kũkũnĩa kula kya sukulu wa mũsingi wa Ndaũnĩ ũla wĩ wodinĩ ya Masongaleni kauntinĩ ya Makueni kavindanĩ kala namba ĩĩ ya ene nthĩ yeyumĩlya kũkũna kula sya kyama kĩĩ kya UDA. Kĩtuo kĩla kya kũseo kĩtuonĩ kya Mĩtũngunĩ wodinĩ o ĩsu ĩla ĩ Ĩvingonĩ na Ngomano wodinĩ Ĩvingonĩ Nzambanĩ na ituo mbingĩ kĩlio mbungenĩ kĩĩ kya Kibwezi East kauntinĩ ya Makueni. Twoona andũ maumĩla kwa wingĩ, mwaitũ moka kũkũna kula, imwana na atumĩa kũka kũkũnĩa officials 20, nũndũ UDA ĩna mũvango wa 20 officials kwa kĩla polling station. Nĩtwenda andũ ma religious kana andũ ma kanisa, nĩtwenda professionals, nĩtũkwenda youth, nĩtũkwenda special interest groups, na nĩtũkwenda professionals na pia andũ ma nduka kĩla polling station. Kĩlio mbunge kya Kibwezi East kĩ ituo 132 sya kũkũnĩa kula, vala kyama kĩĩ kya UDA kĩũsakũa awakilishi 20 kĩla wodi nthĩnĩ wa ũsakũani ũũ. Kĩla kyama kĩnoosie andũ tofauti kwa group, kĩla group, nĩ kana wĩsethĩa kĩla group nĩ represented. Wĩthĩe youth mena representative moo. Ona kũu kwa religious kana ala ma kanisa, twenda mũndũ ũme, twenda mũndũ mũka. Twathi kwa andũ ma nduka, wĩsaĩthya wĩna balance, twenda mũndũ wa nduka ũmwe, wĩna wa mũndũ ũme, na ũngĩ mũndũ mũka. Wĩsaĩthya kana i sector syonthe, kana andũ onthe me represented. Ona minority, ona physically disabled, metha me represented katika committee ĩno ya polling station. Ũsakũani ũũ wa kambe ũla wa kĩwango kya ward, ilio mbunge na kaunti kũtwaĩwa vala waendee ilio mbungenĩ syonthe thanthatũ sya kaunti ya Makueni, kĩvo Kibwezi West, Kilome, Kaiti, Mbooni na Makueni. Twamina ũsakũani wa polling station, twĩthi kwa ũsakũani wa ward, wĩthĩwe na officials ma ward. Tuma kwa ward, twende kwa constituency. Tuma kwa constituency, twende kwa county. Kwoou, ũmũnthĩ nĩw'o mwambĩĩo wa kula sya polling stations, wĩsaĩthya nĩtakwata atongoi 20 ma kĩla polling station, nĩ kana atongoi asu 20 mesa ũkwatĩanĩa na ala angĩ ma polling station ila ingĩ, syonthe sya Masongaleni, sya Ĩvingonĩ Nzambanĩ, sya Mũtitũ wa Ndei na Thange, makasakũe atongoi ma ward na atongoi ma constituency itũ ya Kibwezi East, nĩ kenda baadaye twĩsa ũkwata atongoi maitũ ma county ya Makueni. Mũtongoi TV kuma Mũtitũ wa Ndei kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno Mũlei, na nĩngũsyokethya na maũvoo mbeange angĩ ta asu, ĩndĩ tũtaendete ũthyũmũonĩ ĩkũlyo. Nĩũkũlĩtye nũkwona ndambũka ya ũlei Ũkamba ta ĩetie Mũkamba vamwe na kũĩkĩĩthya akekĩa kula syonthe kĩkavũnĩ kĩmwe nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa mwaka tũendete. Ũtũmani waku wa yĩĩ kana yĩĩ na ũelesyo waku wĩtũma kwĩsĩla 23915. Na ĩndĩ ũyambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, na o ĩngĩ no ũtũme kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlĩ. Ve mũndũ ũkwasya, nũndũ Ngai nĩwĩw'aa kĩĩo kya malondu make kana syũmbe syake mwaka ũũ wa 2026, atũvetangĩe maũndũ ala manonekie 2025, kwa ngelekany'o kũtekwa nyala na wũaani ũla ũneethĩiwe, silikalĩ yĩthĩwe na wendo na kwĩthukĩĩsya ene nthĩ. 2025 ũnaĩ mwaka wa kĩĩo kwa Kenya na ĩkũĩte kũeleka silikalĩ vamwe na ene nthĩ. Na ĩndĩ ũsu etawa Sifuna Junior Kai, kuma Kaiti Kĩlũngũ, Kalongo kana Peter Mboya. Na ĩndĩ naku wĩasya ata? Nĩngwĩtha ndisoma maũtũmani maku nasyokethya ndiminũkĩlĩlya ũvilingi, ĩndĩ kwa oyu ũthyũmũonĩ o mũkuvĩ. Keeps Advanced Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB ta CPA, ATD na CAMS, mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda, kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩna nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kips.ac.ke. KIPS Technical College, your sure path to success. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ na ũthokya nĩendee na kũmanyĩthya. Amwe ma atongoi ma kyama kya UDA isionĩ sya ndũanĩ ĩlembetanĩ ya Mwingĩ na ala ĩngĩ nĩ atei ma mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa indo Jonathan Mweke nĩmatũla mũtĩ mũtongoi ũmwe kuma Kitui ũla meũweta ta wĩtw'ĩte wa mũika na ũkũtũmĩwa nĩ atongoi ala angĩ kũumanga atongoi. Maineena na vilingi wa maũvoo mbee wa ũsakũani wa ndũanĩ wa kyama kĩĩ kya UDA, atongoi aa nĩmenda atongoi ala matongoesye ene nthĩ manewe ndaĩa na atongoi ala angĩ kwa maendeeo ala mekĩte kwĩ ene nthĩ. Kavindanĩ kau nĩmakũlya ene nthĩ na amũika kũeka kũtũmĩka kũumanga atongoi na kũsiĩĩa maendeeo kwĩ ene nthĩ ma kaunti ya Kitui. Hosea Kĩmanzi na ĩlivoti. Maineena na vilingi wa maũvoo, atongoi aa na ala moneka kũmũtetea mũno mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa indo Jonathan Mweke meweta kana ti ũndũ wa kwaĩla kwona amwe ma ene nthĩ maitũmĩka kumanga na kũneenea naĩ atongoi ma mũno ma kyama kya UDA ala maendee na kũthũkũma na mũsumbĩ kũete maendeeo kwĩ ene nthĩ. Nende kwasya atĩĩ, nĩ ũkany'o kwa andũ onthe ala makumanga atongoi maitũ ala me ĩũlũ ta Mweke. Nyie ta kĩna mama, nĩnonete PS ũitũnenge ngũkũ, nĩnonete PS ũtũnenge myatũ, nĩnonete ũtũnenge mbũi. Vaa ve na affordable housing, na syana sitũ nokyo siũthũkũma kũu. Kwoou nĩasya atĩĩ, nĩtũnengei PS ndaĩa, nĩkwĩthĩa PS ethũkũmaa silikalĩ ĩla nene, na teka twĩ na PS, o na ũsu ũkumana ndesĩ atonya kuma ũũ, nũndũ nĩtũtwĩe kw'o na tũyaaona mũndũ o na ũmwe ũkũtũtethya ũla ũndũ PS ũtũtethetye. Kĩna mama kĩla ũkwingĩanĩsya na youth, Mweke ũsu nĩwe ũtũandĩkĩte syana mbingĩ, we wĩenda tũkwĩke ata? Kavindanĩ kau, atongoi aa maikũlya ene nthĩ na mũno amũika kũeka kũtũmĩka ta kĩsiĩi kya maendeeo kwĩ ene nthĩ ma kaunti ĩĩ ya Kitui kwĩsĩla kumanga na kũneenea naĩ atongoi ala me vakuvĩ na silikalĩ ya mũsumbĩ maimenda amũika kwĩvetangana na syĩko ii. Na nĩasya kana wakwa nĩ ũkany'o kwa wanarika, twĩvundĩsye ũtongoi waĩlĩte na kũnenge atongoi ala matũtongoesye silikalĩnĩ, o na kũu maũndũnĩ onthe ndaĩa ta syana nditi. Twĩsĩ nesa kana ithyĩ twĩ atongoi ala mokĩte maũnĩ, na ĩla tweethĩa tũyuma atongoi twĩkavikĩa na kũkwata motao ala ma kũtwaka nũndũ wa ũnĩ witũ. Kwoou nĩngũkany'a, nĩngumya ũkany'o kwa ala methĩte mayumanga atongoi. Atongoi onthe nĩmanengwe ndaĩa, nĩkwĩsa kwĩthĩa maũndũ ala tũshuhudĩte kũvika vu na silikalĩ ya William Ruto na atongoi make ala wĩ namo. E vo point man wake, Jonathan Mweke, wa Kitui County. Nĩtũshuhudĩte maũndũ maingĩ na development mbingĩ katika Kitui County, ta nĩtwonete iveti zikũ empower, sikambĩĩsya biashara sitaneena na kĩndũ, sikavika vandũ, na ũkethĩa syana nĩsyakwata mbesa sya kũtwaa syana syoo sukulu. Atongoi aa maneena kĩĩ mbee wa ũsakũani wa ndũanĩ wa atongoi aa ma kyama kya UDA, vala ĩngĩ mendeea na kũthuthya atongoi ma UDA kũkũna ũnyuvani wĩna mũuo. Ngĩrivotĩa vilingi wa maũvoo kuma Mwingĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Osea Kĩmanzĩ. Kuma Mwingĩ ĩmwe kwa ĩmwe Matũngũlũ kumanwa na ũtalo mũnini wa amũika kwĩyumĩlya isionĩ sya Matũngũlũ nthĩnĩ wa ũsakũani wa atongoi ma ndũanĩ ungu wa kyama kya UDA. Yu amũika nĩmendekaa kũeka kũtiwa ĩtina maũndũnĩ ma ũtongoi. Nĩ wĩtano kuma kwĩ James Mwangangi, ũmwe wa ateti kyamanĩ kĩĩ kũya Matũngũlũ, ũla waweta no nginya amũika meyũmbany'e kũvĩndũa ũtongoi mwaka ũkĩte vate kũvũthĩĩsya maũndũ ma ũteti na ũtongoi. Ĩngĩ nĩwataa amũika kwĩvetana na maũndũ ma ithokoo na kana kũkũlya maũtao ĩũlũ wa ũteti na ũtongoi vate kũtolonga mũuo wa Kenya. Boni Mũtĩsya, tũelesye. James Mwangangi aweta kana nthĩnĩ wa isio kĩvathũkany'o vala kwĩthĩtwe kũitũwa maũndũ makonetye ũtongoi na ũsakũani, amũika mainamba umĩlya kwa wingĩ, na ve vata maendee na umĩlya maũndũnĩ makonetye ũtongoi na kũĩkĩĩthya kana nĩmatalwa vo ta ene nthĩ ma Kenya. Nĩ na thĩna na Gen Z, nũndũ katĩ ka maseso ala methĩĩtwe, tũnethĩiwe na by-election inaĩ kw'o, na Gen Z mainaeyumĩlya. Na katĩ ka ĩseso yĩĩ yĩendee vaa kĩtuonĩ kĩĩ kya Kyaume polling station, Gen Z ila syũkĩte vaa kuma kwakya o na iivika 20. Na nĩtũkwona o na ĩseso ya kwosa kula, ndio nĩmosie kula, o na mainosa kwa wingĩ nesa, lakini kwĩyumĩlya kwoo kwa ũkũna kula kwĩ nthĩ mũno. Patience yoo ya kweteela kũkũna kula yĩ nthĩ. Nĩasya ũũ nĩ mũvango mũseo mũno wa silikalĩ, ũkethĩa ũtongoi wauma grassroots, and the exercise is very free and fair. Yĩina any interference, ũithi ũkakũna kula yaku nesa nganjetinĩ, ũkanengane kĩvandĩ, na ndumaalũkaa noithi. So we expect fairness. Mwangangi ayenda amũika kwĩyũmbany'a kũete ũalyũku nthĩnĩ wa mathĩna ala methĩtwe maiwetwa nthĩnĩ wa ũtongoi wa nthĩ ĩno ya Kenya, vate kũtiĩlwa ĩtina na wĩthĩe kana nĩmatalwa nthĩnĩ wa kura ila syendee na yũmbanĩwa ũkũnwa mwaka ũkĩte. Kũu nĩendee na kũ encourage andũ ma mũika. Nĩendee na kũ encourage andũ ma Gen Z, nũndũ ndũtonya ũ complain maũndũ ma ũtongoi nĩ mũthũku, na nĩ mũyĩyumĩlya kũkũna kula. Nĩkũlya andũ ma mũika, kũete change nĩ kula yaku. Na ndũkasyae kula yakwa nĩ weka, ndĩ ũndũ yĩka. Every vote counts. Na kĩla kula nĩũete change. Na nĩ kana tũekane na ũndũ wa ũcomplain atongoi nĩ athũku, tũkũne ikula, na nĩkũlya ana Gen Z meyumĩlye katika exercise ĩno kwa wingĩ, makũne kula. Ũtao ũũ nĩwamataa mũika kũeka ũtũmĩka kũete maũndũ ma ithokoo kana mĩatĩanĩo, ĩvata kana no nginya methĩwe maikony'a kana kũneenesya maũndũ ala meũmaetee maũseo kwoo kana meũmakony'a na maũndũ ma ũtongoi wa vaa Kenya, vamwe na kũmaĩlĩlya ũnĩ woo. Energy ũla mũũtũmĩa kwa kũenda maandamanonĩ, energy ĩla mũũtũmĩa, mũũtũmĩka nĩ politicians nĩ kenda mũkaete ithokoo, tũmĩai energy ĩsu mũende katika IEBC na mũkaregister ta voters. Na mwamina ũregister, mwĩtha mwĩ ready kũthi ũkiũ mũkũne kula. Na kĩla kĩkatuma maũndũ menyu ma ana mũika mai nesa, kĩla kĩkatuma maũndũ menyu maconsiderwa nesa, no ĩla mwamina kumĩlya ana mũika aingĩ katika leadership. Ana mũika aingĩ mwona mwakũna kula, nĩmwĩtha mwaete ana mũika aingĩ katika leadership, na mwamina ũmaete katika leadership, mũkeetha mũtonya kũmendĩwa nesa na andũ ala. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ nĩ ũtao mũseo kwa andũ ma mũika. Tũminũkĩlĩlye na ngewa yĩ vaa kuma Mombasa. Makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ me mũamba na mũsyĩ wa Susan Mito, mũndũ mũka ũla ũnatiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũtonywa na kavyũ nĩ mwĩsilĩlw'a ũla ũkũwetwa ta waĩ mũũme wake ngalĩkonĩ sya Changamwe, kauntinĩ ya Mombasa, nĩ makũlya haki ĩvikĩe na kũkwatĩkana na matambya mavyũ mayosewa mwĩsilĩlw'a ũsu. Susan ewetwa ta watonyiwe na kavyũ kwĩ matukũ 5 mwei ũũ wa kana na kũtiwa nĩ thayũ matukũ 14 o mwei ũũ wa kana aendee na kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Port Reitz, vala silikalĩ ya kaunti ya Mombasa yatũla mũtĩ kwa kũvũthĩĩsya awau na kũlea kwĩthĩwa na ũthũkũmi mwaĩlu wa maũndũ ma ũiiti. Angelina Musee nĩ livota witũ kuma kaunti 001 Mombasa. Maineena na andĩki ma maũvoo, andũ ma mũsyĩ wa mũtũtia Susan Mito nĩmaelesya kana maovisaa ma ũiiti sivitalĩnĩ wa Port Reitz nĩmanavũthĩĩsye wĩto woo wa kwenda avikĩe kũthamĩĩswa sivitalĩnĩ mũnene wa Coast General nĩ kumana na kũkosekana kwa nzeve ya oxygen sivitalĩnĩ ũsu, ĩndĩ malea, ũndũ ũla makũweta kana nũnasukumĩĩsye kũtiwa nĩ thayũ kwake. Na vile tulivyokuweza kuzungumza na wale madaktari, walikuwa wanasema kwamba katika pale hospitali ya Port Reitz hawana zile rasilimali za kuweza kumweka katika kiwango cha ICU ili aweze kuendelea kupata ile oxygen. Na wazingatie vile utendakazi wa Port Reitz iko, that's number one, na pia facilities za Port Reitz, do they meet hizi standards ambazo zinatakikana? Nĩmakũlya haki ya kĩkw'ũ kya Susan ĩvikĩe kũkwatĩkana, na ũla wawetwa ta wamũtonyie na kavyũ na ũla waĩ mũũme wake aineena na Miba avikĩe kũvikywa kotinĩ, vala Emily Mito, mwĩĩtu inyia wa Susan, waelesya kana nĩmakũnĩkĩte mũno kwa kũmwasya mwendwa woo na ũla watia syana ilĩ sya tũmwana. Sisi tunawasilisha kesi hizi, tungependa kuomba kwamba serikali iweze kushikamana na sisi na kutupatia ile huduma inayostahili, kwa sababu kesi kama hii ya dadangu ni kesi ambayo nimekuwa ikikuwa na mambo mengi sana, threats nyingi sana, na ameweza kuweza kuenda kuripoti na hakuna hatua ambayo iko inaweza kuchukuliwa. Kwa hivyo kama familia tunasikitika na kuona kwamba kulikuwa na ulegevu mahali ambayo iliweza kufanya kwamba sisi tukaweza kupoteza mmoja wetu. Nisaidieni, nisaidieni majirani, tafadhali nisaidieni. These were the pleas of Susan Achieng Mito, a mother, a sister, a friend, and a dedicated gender-based GBV champion, crying out for her life as she was brutally attacked by her ex-husband in what is now a confirmed case of femicide. Yu makundi ma kũkitĩa haki sya mwene nthĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩmaelesya wia wa kwongeleka kwa syĩko sya aka kũawa kwa nzĩa itakũeleeka nĩ andũ ma vakuvĩ, maikũlya silikalĩ kũthĩnĩkĩa vata ũũ ũndũ vaĩlĩte na kũĩkĩĩthya isese sya kũmatwaa amwaitũ ala makũnĩkĩte nĩ syĩko sya kaũ wa kĩmĩvaĩ kana rescue centres nĩsyavikĩie kũkwatĩkana. What we want is that this matter be fast-tracked. We are not very pleased that it's almost 2 weeks and we have not seen him being charged with the murder. So we are requesting those that are responsible to continue professionally, do your job very well. We don't want any other further excuses. As a network, FIDA will lead us, but all of us will put our eyes on this matter until justice is done to Susan. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea Angie, na ĩndĩ twĩkwatĩkana aki nĩ kũkwatĩkana kwa mũsyĩ ũsu wa Susan, na ĩndĩ ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo, na syatilĩka ndatĩka 38 ĩtina wa saa 3, na ndaumaalĩte nĩũkũlĩtye ĩ, we nũkwona ndambũka ya ũlei Ũkamba ta ĩetie Mũkamba vamwe na kũĩkĩĩthya akeekĩa kula syonthe kĩkavũnĩ kĩmwe ũsakũaninĩ tũendete. Maũtũmani mavũthũ, ve mũndũ ũkwasya yĩĩ ve na ũĩkĩĩthyo kana ve na ũkwatanĩthyo Ũkamba. Ũsumbĩ nĩ wa Kalonzo Musyoka, nĩtawa Susan kuma Kitui South. Na ĩndĩ ngalĩko ya Facebook nake ve mũndũ ũkwasya kĩla mũndũ nĩwe wĩsĩ ũndũ eĩka ĩvinda yavika, etawa Frezo Mola. Nake Senator Paul Kisomo kana Kisomo yasya Mũkamba ũla wa w'o ndakuaa matumbĩ kĩkavũnĩ kĩmwe. Na ĩndĩ ũtũmani ũmwe ngalĩkonĩ ya YouTube yitũ ya Mũtongoi TV stroke FM Official, vena ũtũmani ũmwe nĩw'o ngwenda kũsoma kenda ũsĩthĩe twaminũkĩlĩlya naw'o. Nĩ wa mũndũ ũkwasya, ndambũka yaendeea nesa mũno, nĩ kũtũngĩanĩa Mũkamba vamwe, nĩtawa Kalũma Malinge kuma Ngutani. Ngutani nĩkwatĩ ĩsu nĩ ya kũya Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũtambany'a nakwa kuma ĩla twambĩĩa ũvilingi nginya oyu twavika mũthya. Mũvea ũngĩ wĩ mwanya nĩ kwa Sharon Ndinda nũndũ wa kũalyũla a maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, twĩthĩane wa kyumwa kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo. Ĩndĩ kwa oyu tiwa nesa kĩwĩoo kya kwaĩla. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩnaũkethya na naũthokya nthĩ.